Kisianni karsitagippasiisa. Ka. Nike. Okay. Siullermik pilerigisakka soorlu tunuani una logo. Tunuani taamaattoq. Kisianni nassaarniliullunga ajunngilaq imaattuutiinnassavakka. Qernertunik peqareeriarama. Taava ukua qaamasunik atisaqaraangama taava ukua atorsinnaasassavakka. Yes. Skuut ilaversavut taanna. Studio imaarnikuusara, soundproof, iikkamiitsunik piiarnikuugamik, piiariminaassavarsavarlutik, taava ataaseq kiserngorullugu, nippoqqavikkaminuku, taava imermik qalatsumik qulaaninngaanniit kuerarlugit nippoqqanertaa aattoortigisallu peerlugit. Siullermik piiaannapajullugu taava iikkamiit skrabigassanngorlutik piiariminaassavat taava. Matumiitsoq, matumiit. Piialerikka kingulliit. Passeraajunnassatassaqa piareeqqariarami tassa manna kiserneruvoq tassa taakkua imaarnerani soundproof. Imermik qalatitsigama qalapallatsoq taava aallartittariaannanngulerlugit. Nalunngitsuugukku taamatut nippoqqatigisassaasut ikkussornikuusimassanngikkaluarpakka. Kisiannimi, iluaqutaapput, iluaqutaasimapput ima isumaqarlunga maligerujussuarnikuuvoq, nej, atassama. Malunnarpoq massakkut akisuaneruvoq soundproofit piiarnikooriarmata. Sorlermaajuna. Navnaqqani. Okay. Mata, aajuna putua. Yes. Imam, naqqatungaa. Assilaariarlugu nateq imakkuuttussaariarmat. Kingullermik aamma allarima aterpunga. Taamatut piiaaninni taakkuuttoqarsuaq taama. Misilippaat. Aku ila. Una qisuugami atassami. Iigaq ila tapiisaagami. Taava peeriminerluni. Soorlumi ukua atanerujussuarpasippoq. Ataaseq peeqaaq. Erliqinaasa. Imermik nutaamik qalatitseqqittariaqassaaq. Suli en, to, tre, fire, fem, taava uku mikisut saattunnguit pingasut. Taava arfineq-pingasut suli pigissapput. Imermik qalatitsiarteqqileriarluni. Kisianni tulliani arlaanni soundproofinik ikkussuiniarami taakku atornagit. Ukua mikisut firkantit ikkussortakkat nippussuullugit. Taava tulliani peqarniarami Soorlu angisuut pitsaanerussasut. Qulaaninngaanniit. Aaliuk ikkussuutereernikuullugit ilaqqinniaraluarnikuugikka amerlillugit iikkamitsit taavalu ikkussornerani una kingulliit nungulersut matugut ikkussuunnikuugakkit. Qujanartumik affaannaa. Kaa ilaqqinnikuusimasuugukkit amerlanerullutik. Taavalu piiarnissarsivi. Ilumoortumik. Ilissi taamaattunik ikkussuissagissi nipputtartiginngitsut, tassami, kisianni aap iloorput. Qimuffigiinnarumaarparsi taakkua nipputivissappat. Piiarnissarsi qianerpaat. Siullermik una naqqatungaa peerniarnikuugaluarpara imatut ilusinittarama. Aajuku imaattoq. Soorlu peeriminaallutik. Katagartut. Taamaammat. Siunnersuutigisassaanngillat. Imikissarnerani kuerpallunga. Ikkussuutilerakku eqqaamavara. Soorlu. Nippullarniassammat soorlu. Nippuffissaa salikkiarlugu. Nippukkiarlugit soorlu. Naqittarlugit nippulluarniassammat, katannginniassammata. Sunaaffa piiariminaattupilas. Vloggileerlugu massakkut bærbar atorlugu katiterisarama. Katiterissitigisartagara PC-nni. Qamma. Adobe Premiere Pro misilikkaluarakku, bærbarikkut. Ajorami. Tassami. Ukua filmiliakka initivallaarlutik. Uneqattaalertarami. Taava allamut ujaarlerama. CapCut massakkut atorpara bærbarikkut katiterilluni. Taanna PC-tiginissaa. Atortussatsinnut pisinikuugaluarpugut, imaluunniit, piiaassutsit soorlu nippunnikunut qalipaatinut suunerporlu atortoq, mineral suunerpoq kisianni. Tamakkunani iluaqutaasoq. Taava kisianni soorlu assigiisaannarami imaluunniit pitsaanerugami imermik qanittumik kuilliga soorlu sukkanerulluni. Sukkarpasippoq timelapsimi kisianni kaa. Ima soorlu firkanterikasaq tassa 5 minut missaa. Massakkut to, fire, tallimat peerput. Naammassiartavara, naammassiffaariliippunga. Taava tassa taanna tipittupilussuugami brændstoffiilluni. Maskilersorlut atorparput Natalia Ikeramik tassani iikkamik piiaratsigit. Suna tamaat ineritippaallugu. Allaqqamut atalluni gangimut igaffimmut. Ateqqikkusunnaannarmik. Yes. Tamakkeqaat. Taamaattunik ikkussuiniaqinasi. Imaluunniit peqarivit. Kaa, qianarunarpara piiarnissai. Tullinnguuppoq cykelikka salinnissai. Cykelikka salikkiarlugit aaqqissuulaariarlugillu tuniniassamaavikka. Nassanngitsoorlugit. Ajunngilaq. Taava. Kingullermik eqqaavara UK passerfiginera tusaavara Mix and Masternikoq nipigissartinikuusaa. Saqqummiernikuuvoq taanna single ateqarpoq Qammanaasiit. Single coveritaava suliareriataarnikuuara uku oqalillugu aperigakku single coveritaanik isumassarsinersoq arlaatigulluunniit sanalereerneraa aperigakku. Taava suli eqqarsaateqarsimannginnami Mariline suliarillugu aallartissimanngikkiarmagi, soorlu uanga takorloorakku, soorlu taallartaat isimaani ila qaammanaasiit naaliivisseq Marilineiit unnukkut taartimi qaammat nuisaseq, illoqarfik nuisaseq, kisianni illoqarfik nuisaneq qernertuinnaallutik ineqarluni iniut aamma qernertuinnaallutik soorlu ilisarnarnatik. Taamatut takorloorakku taava UK taamatut eqqartoriaratsigit. UK-nik oqaluunnerani Natalia eqqannikkami. Taava Natalia isumassarsiorpallariataarluni. Ai, ai, soorlu, oqarluni. Akissarsilersut inuit raakkerlutik tunuleriaatsit bankimut pengeautomatimut aallertut. Ka taamaasilluta taava inisseriataaratsigit, joo, UK imalli taava qa taamaattoqisigit aqaguaguaniinngikkunik aqaguani. Eqqarsaatigerujoorlugu ulloq taanna sorusussuseqanngivigisallit nukillaangakuillugu. iPad-tigigakku, Procreate ammarakku, soorlu eqqaamanerani, ujarleriarlunga qaammat inuit raakkertut taavalu soorlu katitererujoorlugu effektilersorlugit. Naammasseriarakku UK-mut takutikkakku nassillugu. Ai, una qanoq ippa, soorlu taanna takorluugarput taamatuusassagut isikkoqarsinnaanissaannut soorlu paasitillugu takutillugu. Oi, ka torrak. Taava ukua assit Google-iminngaanniit tigisakka inuit tunuleriiaarneri. Allat assilisaat tassami Google-iminngaanneersut kalaallit, naluara sumut raakkernersut kisianni taakkuutikkakkit klipperiarlugit qernertuinnanngortillugit ilisarnarnatik ilai inississorlugu allamut mobilerpasitsilerlugit taava UK imakkumi qunugiilisaleerlugu assiliisuulluni nalunarunanngeqaaq asseq suminngaanneernersoq. Soorlu uanga imakkalaarunna, allanngortiternikuuakka ilisarnarunnaarnikuupput taava UK qunugigami soorlu. Imaaqinagami copyright til qanoq pinerpoq, assut naluara. Taava, nå, ingammik, ukua raakkertut peertariaannaapput, allanik taarsertariaannaapput. Taava UK ujarlupallakkami titartakkanik inuit raakkertut utaqqerpasillutik. Taava takutippaa, nassippaa, tassa taakkua raakkertut siulliit peeriarlugit. UK nassissaat ikikkakka qernertuinnanngortillugillu. Taavalu inissitsiterlugit ataasiakkaarlugit. Ilai allillugit ilai millulaarlugit soorlu ilallugu. Taamatut inisseriataarpoq. Taamaasilluni single coveri taava aamma suliareriataarpara. Aallartikkama imatut eqqarsanngikkaluarama uanga suliarissagiga naammassissallugu. Kisianni aallartikkama tiguartigivillunga ilusinikkiartuaarluni naammassiartuaarluni. Taamaasilluni UK-lu isumaqatigiikkiaratta Mariline UK isumaa paaseriarakku naammasseriataarluni. Imaallaat UK passerfigiinnarnagu saqqummersitseqatiginerani single coveri taava aamma suliarivara. Tusaarusukkussigit Spotify-miippoq, Apple Music, iTunes atortarissigit, iTunesimi pisiassaavoq, 10 kroneqarpoq. Aallaliivippugut ullut pingasuinnanngorit katapput. Qanilli pilooriataarpoq aqagu ullut marluinnanngussapput. Taannaqa pissanganaq. Aqqutaani filmiliillattaarujorumaarpunga vloggerniarsarissuunga. Taamatulli Københavnimut ataasinngorpat maanngaanniit aallassuugut. Taava aqqutaani filmiliareeriarama hotelimi katitererujorumaarpunga. Qujanaq malinnaagavit, subscribersimanngikkivit subscriberina. Una nuannarigikkit likeruk. Joo. Taannaqa pisiutiginissaa vloggi iluamik ilusininnissaa. Tulliani takuss.